Ini mainboardnya udah diganti, udah dipasang di dalam box mainboardnya. Ini box PSU. Ini PSU yang lama. PSU yang lama saya ambil fan-nya ya. Fan-nya saya ambil, saya masukkan ke sini. Jadi anginnya nanti biar lebih leluasa keluarnya. Soalnya saya lihat casingnya kurang fan ya. Fan-nya cuma fan PSU saja sama fan CPU, itu sebenarnya kurang. Oke, terus ini PSU yang baru yang udah dipasang. Di sini ada tombol on off-nya juga. Itu salah satu ciri khas PSU yang agak bagus ya. Ini walaupun baru, tapi secara spesifikasi ya nggak tinggi-tinggi banget ya mas ya. PSU itu ya berkelas-kelas, bermacam-macam tingkatannya. Kalau mau dibuat gaming, buat kerja, buat apa gitu, ntar ada kelas-kelasnya sendiri. Tapi yang nggak jelek banget. Kalau yang terlalu jelek banget tuh 100 ribuan dapat. Ini PSU nya udah ada sertifikat 80 plus. Yang originalnya. Ini spesifikasinya. Stacker Power Infinity. Udah jadi, bisa diambil. Untuk peripelnya seperti SSD, hard disk saya cek barusan normal, connect dengan baik semua. RAM juga connect dengan baik semua. Ini kesehatannya 100%, SSD-nya barusan saya cek. Hard disk yang atas kesehatan 100%, yang ini 78%, tapi performa masih good, masih bagus. Terus untuk mainboard seri ini yang saya pasang ini, Digital Alliance ini bisa di-upgradable, bisa di-upgrade dari jenis SSD-nya sudah support NVMe. Barangkali mau di-upgrade ke NVMe bisa. NVMe itu bentuknya seperti ini. Ya, slotnya ada di sini. Terus RAM-nya ini terpasang kan 2 GB kali 2 keping, berarti 4 GB. Ini bisa di-upgrade menjadi 16 GB. Jadi per slotnya bisa dipasang 8, totalnya 16 seperti itu. Tapi ketika saya cek 4 GB aja udah lumayan ringan lah buat kerja. Enggak delay banget kan. Enggak delay kan. Ini ada yang belum diaktifasi, tinggal aktifasi Windows-nya karena ada penggantian mainboard, jadi dia membaca serial number dari mainboard-nya. Saya aktifasi gratis. Terima kasih. Assalamualaikum.